Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче черетлӗ премьера. «Ан пӑрахсам мана» ятлӑ спектакле театр ӗҫченӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Спектакль репетицине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Равняйсь. Гурская мӗнле равняться тумалла? Иккӗмӗш ҫыннӑн кӑкӑрне курмалла. Тӑваттӑмӗшӗнне. Сирӗн кӑкӑрӗ хыҫӗнче мӗн куран унта? Хӑвӑн тата мӗн? Стройра калаҫма ҫӗр равняйсь. Спектакльте ӗҫ-хӗл 1944 ҫулта пулса иртет. Михасев капитана ятарлӑ разведка ушкӑнӗ параҫҫӗ. Унӑн тӑватӑ салтакпа пӗрле йывӑр задание пурнӑҫламалла. Вӗсене тӗл пулсан вӑл чӑннипех те тӗлӗнет. Опытлӑ разведчиксемпе ӗҫлес вырӑнне унӑн ӗнерхи шкул хӗрачисемпе тӑшмансен штабне кайма тивет. Чи малтанах вара вӗсен задание хатӗрленмелле. Николай Котеев артист Михасев капитан сӑнарне калӑплас тесе нумай ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ чылай документаллӑ фильмпа паллашнӑ. Ман шутпа вӑрҫӑ темине вӑхӑт-вӑхӑтпа йӑтмалла, аса илтермелле ҫамрӑксене, мӗншӗн тесессӗн халь нумай ҫамрӑксем иккӗмӗш аслӑ вӑрҫӑ пирки пулнӑ пирки пӗлмеҫҫӗ те темелле. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, пирӗн театр пысӑк ӗҫ тӑвать. Кашни хӗрачан хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗ шӑпи. Фронта тӑванӗсене ҫухатни, ҫӗршывшӑн пӑшӑрханни илсе килнӗ. Елизавета Хрисанфова калӑплакан Вероника Кремис акӑ йӑмӑкне ҫухатнӑ. Ҫакӑншӑн вӑл нимӗҫсене кураймасть. Светлана Андреева калӑплакан Зиночка Батян ял хӗрачи пӗрмай шӳтлеме кӑмӑллать. Гурская боец! Батян боец! Икӗ ба! Ба-ба! Оксана Драгунова калӑплакан Аля Ладосева интеллигентлӑ ҫемьерен сӑвӑсем ҫырать. Ядвига Гурскаяна Марина Яковлева калӑплать. Унӑн сӑнарӗ вара католиксен ҫемйинчен питӗ сӑпайлӑ. Пуҫланӑ. Ладосев, вырсарен пӗлӗве пырса, вырса пӗлмелле. Наталья Сергеева режиссер пӗлтернӗ тӑрӑх, спектакль лартиччен вӑрҫӑ ҫинчен нумай пьеса шыранӑ, вуланӑ. Чӑваш литературинче, шел те, вӑрҫӑ тематикӑллӑ пьесӑсем сайра. Ҫапах та ҫак спектакле артистсем пӗрре сывлӑш ҫаврӑнса илмесӗр калӑпланӑ. Кашни ҫыннӑн вӑрҫӑра кам та пулин вилнӗ е ҫухалнӑ. Ман асатте, сӑмахран, Степанов Иван Степанович Сталинград мӗнӗнче, вӑрҫинче хутшӑннӑ, инвалид пулса килнӗ. Унта эпир калаҫларапӑр та артистсемпе. Пӗри калать, ман тет, Берлина ҫитнӗ тет, тепри калать, ман тет, хыпарсӑр ҫухалнӑ тет. Спектакле пӗр уйӑхрах хатӗрлесе пӗтернӗ. Ҫӗнӗлӗх, куҫармалли декорацисем, авангардлӑ ташӑсем, ҫӗнӗ юрӑсем. Куракансене ҫу уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче театра спектакль премьерине кӗтеҫҫӗ. Хӗрачасем ҫинчен, юрату ҫинчен. Нихҫан та каччӑпа чуптуса курман, калаҫса курман каччӑсем ҫинчен ӗмӗтленекен хӗрачасем ҫинчен пьеса. Ҫав вӑхӑтрах вӑрҫӑри хӗрарӑм арҫыншӑн чи пысӑк намӑс тесе калать капитан Михасев пирӗн. Тен, чӑнах та ҫавӑн пекех. Нихҫан та вӑрҫӑ ан пултӑрччӗ тесе лартатпӑр кун пек спектакльсем эпир. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.